Je dessine un carré avec des phrases compactes. C'est la maison. À l'intérieur, un passé révolu séjourne. Des présences vagues laissant des objets sur le meuble. Un fragment de cristal brisé, une poignée de terre. Les murs connaissent l'histoire, ils l'inspirent, ils l'expirent. Elle fait partie de la charpente. Une foule de visages se répète dans le fragment brisé de cristal. Ils sont tous passés par là. Ils ont marché avec leurs bottes noires sur les cheveux et sur les coudes. Ils ont marché sur les hanches et sur les côtes. Le passage s'est épuisé, la maison perdure. Le silence l'assassine chaque jour un peu plus. Au fond d'une chambre s'abrite le blessé. Sa présence palpite et s'obstine dans le temps. Il ordonne autour de lui toute la structure. Il dicte l'agencement de survie, une table en bois, un évier qui fuit et la pénombre des persiennes fermées. Le corps occupe toutes les chambres. Il conspire avec les papillons de nuit pour trouver un remède à sa maladie lunaire. Il écrit son oraison charnelle sur les murs de la maison. Il répète les mêmes gestes pour se découdre et se laisser porter en lisière par le fleuve. Le blessé, c'est un oiseau, atteint des troubles respiratoires. Il porte dans sa cage thoracique l'ampleur nécessaire pour accomplir sa tâche, une traversée transcontinentale. Il connaît la trajectoire et les étapes. Il travaille sa résistance aux intempéries et la patience au long cours. Dans l'attente de se rétablir pour entreprendre le voyage, il chante un chant saccadé. La maison se trouve à la confluence de 3 rivières souterraines. Dans la nuit, on entend l'eau travailler et dissoudre les roches calcaires. Elle creuse des conduits et des vides. Elle génère pertes et résurgences. La maison s'adapte à la morphologie souterraine. La nuit, les murs se déplacent et redessinent les espaces intérieurs. Ils empêchent l'habitude de s'installer chez l'habitant. Le matin, il faut reconstituer le plan de l'édifice et renommer les pièces. La maison a ses propres stratégies de survie. Le dehors s'empresse la nuit autour de la maison. Les orties rasent les murs extérieurs. Les loups cherchent les ouvertures pour traverser un meute. Le tilleul espionne les dormants et leurs offices dans le noir. Un matin, c'était l'aube, et des bandes de brumes grisâtres émergea un bruit de sabots, hennissement de bêtes, tintement métallique. Les portes ont cédé. On s'est retrouvés, noms et articulations, éparpillés sur le champ, de la terre entre les dents. Plus tard, il s'est mis à pleuvoir. Les flaques d'eau sur le plancher du salon reflètent une antique nostalgie du ciel. Chacun implore l'absence et le convoque à sa manière. C'est ainsi que les murs de certaines chambres sont criblés de lucarnes, d'autres obscurcis d'écriture. Le blessé, c'est une jeune fille qui dessine des petits bonhommes sur le mur, puis leur pose la question du salut. Un matin, elle a brûlé sa robe de communion sur le balcon pour éblouir les corbeaux. Maintenant, elle ne communie qu'avec eux.
Les hautes terres du Causse où courent les chevaux, ce sont l'un des dehors qui tourmentent la maison. Dans le périmètre exigu des chambres s'éveillent des élans effrénés qui réclament leur droit au vent et à l'ouvert. Comment leur donner des étendues? La jeune fille retient ses amants par les cheveux. Elle les loge dans la boîte à couture. Elle brode un cœur sur leur poitrine pour être sûre qu'ils soient pourvus de prévénance. Afin de les accoutumer aux mœurs de la maison, elle les trempe tous les jours dans l'eau de la rivière, puis les fait sécher sur la corde à linge. Le cerf s'approche de la maison dans les aubes silencieuses de novembre. Ses bois apparaissent et disparaissent à travers la brume, entremêlés d'orties et de rubans. Ses sabots tâtent le sol avec réticence, s'aventurant parfois jusqu'à nos oreillers. Il veille sur nos mémoires ensevelies d'existence forestière. Il lappe le cerf, nos cils, imbibés d'eau. On habitait une maison à 2 étages dans un endroit anonyme du pays. Il y avait un lac et des noyers. Aucun panneau pour indiquer le centre-ville. Il n'y avait que des périphéries. Les vieilles avançaient lentement dans les rues balayées par le vent arctique. Elles s'aventuraient jusqu'aux limites de la ville pour guetter les contrebandiers. Mais la bruyère tout autour demeurait déserte. De temps à autre, une corneille. Nous, on restait dans la maison à 2 étages et on ordonnait les actes des naissances. On regardait effrayé la mer qui montait dans les nuits de pleine lune jusqu'au rebord des fenêtres. Le matin, on se réveillait avec un coquillage sous la langue. Par ces temps rudes, j'ai appris à formuler des phrases droites. Il pleuvait ce matin-là. Il pleuvait dans ma tête. La sensation était claire. Des gouttes d'eau tombaient à l'intérieur du crâne, en produisant un écho comme dans un puits. Il y avait donc un extérieur que ce jour-là tenait dans l'atmosphère brumeuse d'un matin en ville avant 6 heures. L'air encore nocturne était doux. L'humidité se chargeait de la lueur jaune et diffuse des lanternes urbaines. On imagine des hommes avec des imperméables noirs et des chapeaux à large bord au coin des rues, sous les réverbères, se questionnant sur la solitude humaine. Puis il y avait un intérieur. C'était mon crâne. C'était une grotte où on allait se réfugier, enfant. C'était les murs délabrés d'une maison qui avait perdu son toit. C'était l'endroit où battait mon cœur, un lieu encore plus reculé, mais qui n'avait pas pu rester étanche. Un oiseau a niché dans mon dos, sous l'épaule gauche, entre l'omoplate et la 7e vertèbre dorsale. Depuis le commencement de cette cohabitation, je me questionne sur la nature hybride de mon corps. Je regarde le ciel avec un air de connivence. Je me tourne souvent pour adopter la perspective de l'oiseau. J'aimerais l'interroger sur les raisons d'un choix aussi insolite pour l'emplacement d'un nid. Mais nous n'avons pas d'occasion d'entretien. Je réalise tout de même que porter dans une région de mon corps l'abri d'un oiseau
fait soudain de ma personne un lieu sûr. J'ai rencontré le bison cette nuit. Il avançait dans la prairie avec une démarche maladroite, une incertitude sur les points d'appui. Son dos se balançait à droite et à gauche comme un poids inéluctable qu'il fallait supporter. Nous nous sommes retrouvés face à face. Mes yeux ont plongé dans ses yeux. Sur la plaine nocturne, au fond de nos regards, nous avons vu l'autre. Dans la lueur blanche d'une lune austère, le territoire nous a parcourus. Nous étions la steppe, murmurée par les vents. J'ai demeuré dans le creux de son épaule, blotti comme dans une nuit d'orage. J'ai respiré le musc et la tiédeur de sa peau. Son souffle a creusé une grotte, et sur les murs de ces lieux réparés, j'ai peint mes figures rupestres. C'était une nuit primitive où l'animal a pris soin de moi. J'écris pour me recommencer. Je tricote une robe de naissance avec des mots salubres. Je mélange l'eau avec du sable pour poser les briques d'un mur qui soutiendra les fenêtres par lesquelles j'apprendrai à voir. J'ausculte les profondeurs d'un lac que je porte dans mon ventre. Il n'y aura d'autre enfantement que celui d'une rive. J'avais ouvert les yeux sur le monde et je voyais une caravane à la limite d'un champ, la brume flottant au-dessus du sol et des corneilles posées sur une ligne à haute tension. À l'intérieur de ce paysage, sur fond de ciel bleu, je marchais en traçant mon chemin, une longue phrase oblique dissimulée à l'intérieur d'un texte qui contenait tous les itinéraires. Dans la caravane, posée sur une banquette, il y avait un vieil atlas aux pages jaunies. Je l'ai ouvert pour me situer. Mais les noms des pays et des montagnes avaient disparu des cartes. Une géographie silencieuse s'est déployée à travers les pages. J'entrepris de la parcourir, d'inventorier chaque paysage, d'en garder trace à l'intérieur de mon corps. Je marchais pour établir les distances, mesurer l'altitude des reliefs et la proximité du ciel. J'écrivais des légendes sur l'aspérité des falaises, sur la texture de l'écorce des résineux. Je classais dans mon répertoire les étendues des graminées et le silence sidéral des nuits. Puis un jour, j'atteignis un campement au bout du monde. Quelqu'un avait laissé une légende au seuil du paysage. Une graphie familière reportait une caravane à la limite d'un champ, la brume flottant au-dessus du sol et des corneilles posées sur une ligne à haute tension. Al mattino, la testa affondata nell'erba, eravamo mancanti. Non ci sono margini qui, diceva qualcuno, e si saltava di zolla in zolla, come capre, senza intento e senza misura. La rugiada ci inzuppava i capelli mentre contavamo i nostri fratelli ibridi, i licheni, la roccia che si frantuma, la luce del mattino sui prati. Sentivamo nei muscoli la stanchezza delle montagne dopo millenni di glaciazioni. E improvvisamente cadeva la notte
e cadevano le stelle dentro la nostra bocca spalancata, che inghiottiva buio e corpi celesti.